大家好，我係 NDH OT APN 梁耀龍。今日我主要同大家介紹一下 knee arthroscopy 同埋 meniscus procedure。內容咧主要有4個。第一講下個 knee 嗰個 anatomy 啦，第二就係個 positioning 同 nursing care， 第三就係個 surgical procedure， 第四就係 instrument 同埋佢所用嘅 consumable。anatomy。咁呢裝咧就主要有2嚿骨組成，第一嚿骨咧就係佢個 femur 啦，主要咧入邊有 articular cartilage。第二個咧就係個 tibial bone， 嗰度咧就有2塊 meniscus。咁咧2個咧就係呈半月形㗎啦，主要係 fibrocartilage 組成，佢哋嘅作用就係分散 knee 嘅力啦，俾啲 friction。reduce 佢哋嘅 friction 嘅。咁咧呢個 knee joint 咧就主要由4個 ligament 組成啦 ，ACL、PCL、MCL 同埋 LCL。咁佢主要就係 provide 佢個 stability for 個 knee joint 嘅。咁呢幅圖都講晒所有嘅 anatomy 㗎啦，差唔多。咁啦。meniscus 咧主要咧就分咗3個鬆嘅，第一個就 rest 鬆啦，就 provide blood supply for 個 meniscus 嘅。拼鬆咧就有 vascular 同埋 avascular 鬆啦，而 weight 鬆咧就冇 nutrient supply 嘅，主要就靠 synovial fluid 俾佢哋啦。係啦，咁通常咧。做完劇烈運動之後咧，如果扭親隻腳咧，就好大機會有 meniscus tear 嘅。咁咧，平時就靠 X-ray 就睇唔到嘅。如果真係個 knee 好痛啊，有 pop 山啊，有 lock knee 啊，同埋隻腳喐唔到有 limited motion 咧，多數都會照張 MRI 嚟 confirm 一下需唔需要做手術嘅。咁呢度就係介紹嗰啲 tear 啦，有 incomplete tear 啦、radical tear 啦、horizontal tear 啦、flap tear 啦、compressed tear 同 buccal handle tear 嘅。而 buccal handle tear 咧就一定要做手術嘅。compressed tear 咧就有機會做 meniscectomy 啦，再加少少 meniscus repair 嘅手術啦。其他嗰啲 tear， 除非你個先頭好重，如果唔係都未必會做手術嘅。呢度就係介紹咗唔同嘅 tear 所需要唔同嘅武器啦。你見有時嗰啲 radical tear 用啲 FastFix 360啊就搞掂嘅，而嗰啲 buccal handle tear 咧就有機會要做用 FastFix 360啦，或者 Jiggers stitches 啦。或者 Novo Stitch combine 一齊用嘅。咁 positioning 同 nursing care 啦，咁我哋做 knee arthroscopy 嗰陣時咧，就需要預備2塊大嘅豬油膏啦，2個 lateral support 啦，一隻就頂住做嗰隻腳啦，就主要喺個 thigh 嗰邊嘅。另外一隻 lateral support 咧，就主要擺喺另外一隻腳tibia 中間啦，個 shin 位嗰度嘅。咁做嗰隻腳咧，通常就嗰度會有一個 metal body roll 俾佢踩住嘅。但係好唔好彩啦 ，NDH 得1嚿嘅啫。如果有2個 case 需要用唔同房嘅話咧，另外一個就要用沙包嘅。最後就要加個 nail tray 啦。嗰個 nail tray 作用咧就主要for 佢擺嗰啲 instrument 啦，同埋咧就夾住啲 cable for 佢做 exercise 嗰陣時就唔會拉到啲 strap 走嚟走去而 contain 嗰個 surgical wound 嘅。咁我哋 nursing care 咧就主要 follow 翻佢個 clinical pathway 啦 ，provide 個 pre-op medication 啦 ，check 下佢哋做得齊唔齊啦。psychological support 啦，多數做呢啲手術咧都係後生嘅，佢哋可能好驚嗰啲手術啦。咁我哋就要 provide 啲 psychological support 啦，check 下佢哋嗰啲 antibiotic 俾唔俾得齊啦。
喺 holding 嗰度俾 active warming 啦，喺 intra-op 嗰度做 positioning 啦，睇下有冇嗰啲 pressure point 佔唔夠啊，要 vascular injury 啦。咁我哋洗手同埋溫拿咧都好着重 aseptic technique 嘅，咁啊注意千祈唔好 contam 佢啦，唔好拉翻啲布上嚟啦，跟住就 tourniquet care 啦，超過咗90分鐘就提一提 surgeon 啦，會唔會放一放 tourniquet for 佢哋 revascular 啦，同埋 vital sign monitoring 啦。跟住做完手術之後，如果佢需要打 cast 嗰啲咧，或者打 slap 嗰啲咧，就要睇下佢哋嗰啲 limb 嘅 circulation 啦。如果做嗰啲好難做嗰啲保力嘅紋咧，有機會就要用 drain 嘅，咁啊做下啲 drain care 啦，係啦。咁 surgical procedure 啦。咁咧最簡單嘅手術就係做 meniscectomy 啦，就通常咧就喺嗰啲 avascular zone 嗰度刨走佢嘅，就唔做任何 repair 嘅。咁個作用咧就係 for 嗰啲 tear 咧就唔會繼續發下咁整痛個 patient 啦，同埋唔會繼續喐嗰陣時將佢個 tear 越發越大嘅。咁大部分人咧都唔使做手術嘅，有少少 tear 嘅話，咁佢哋第二個 technique 就係 outside in technique 啦。咁佢成日攞嗰個 meniscus murder tool 啊 outside in 嗰個 disposable kit 咧，就主要嘅作用咧就 for 做 anterior 鬆嘅。咁佢個做法咧就係首先啦，套嗰個 loop suture 入去嗰個 outside in 嗰度啦，套一個 suture，或者咧將兩支針篤咗入去先嘅。之後咧就用嗰個 set 入邊嗰個 suture passer 嗰個 loop 勾翻嗰啲線出嚟，咁從而喺入邊打個結嘅，係啦。咁第二個 technique 咧就係叫 inside out technique 啦。咁呢個 inside out technique 咧就需要我哋一台好特別嘅 instrument 叫 T603A 嘅。咁多數 Charles 就寫咗喺個 remarks 嗰度，但係啲同事未必識攞啦。咁如果用親呢台咧，就要攞埋佢個啲直針俾佢嘅 double arm 嗰啲 needle 啊，直針啦。咁我哋常用嘅就有 Conmec 嘅 Hi-Fi suture 啦，同埋嗰啲 Graspa 嘅。咁咧佢就個作用咧就係用個 swab 啦，跟住就睇到佢個 tear 位啦，咁就篤咗嗰個鬆 specific cannula 落去嗰個 tear 嗰度嘅。跟住之後咧，嗰個 Hi-Fi suture 嗰支直針咧，佢有兩個啱噶嘛。第一支針就穿入去，篤到出嚟之後咧，再用個 Graspa 攞出嚟，係啊，穿過嗰兩個tear 個位啦，跟住就 inside out 就喺病人隻腳嘅皮膚嗰度攞翻出嚟啦，跟住就再篤另外一個發氣嘅 tear 位啦，跟住就再拮支針出嚟，從而就拉翻晒兩支針出嚟啦。拉晒之後就喺嗰度打結，係啦，咁就做一個 meniscus repair。咁 inside out technique 咧好少用啦而家，因為咧有 all inside 嗰啲 suture 可以用啦，所以而家都好少用噶啦。咁 all inside suture 咧而家基本上囊括晒大部分嘅位噶啦，唔止 posterior 噶，佢 lateral 都可以用嘅。係啦 ，all inside suture hook 啦，呢個就係我哋咧 OT 嗰度擺咗咧，就有幾盒 Jitter stitches 啦，就係 all inside 嗰啲 suture hook 啦。咁咧佢個啲打完落去咧係一啲繩嚟嘅，
咁我哋就喺入邊打結，咁啊從而將兩個 tear 拉翻埋一齊啦，兩個 meniscus。咁另外一個咧就係擺 implant 嘅啲 PIP material 嘅，就 FastFix 360釘完落去嗰個位嗰度，tear 個位嗰度，跟住掹翻出嚟，再 deploy 第二粒，跟住就做 tensioning，跟住就用 suture cutter cut 咗佢，咁個 tear 就會拉埋嘅。咁第四個 procedure 咧就 meniscus root repair 嘅。咁個 repair 就首先啦，就喺佢嗰個 root 嗰個位嗰度咧就刨乾淨佢啦，跟住就攞 wax 嚟刮到佢出紅色嗰啲嘢啦，跟住就攞個 MMR 街嗰度打支街片。通常如果佢做右邊 PMMR wood 嘅 repair 咧，咁你就攞翻左邊嘅積，而左邊就攞翻右邊嘅積，但係要 PMMR 嘅喎。跟住之後就打支街片落去啦，2.4街片。打完2.4街片之後，就用 endo button 招個4.5mm 嘅 tunnel， 然後就用嗰個 tunnel pass 嗰啲 suture shuttle 上去啦，跟住就將嗰個織完個結或者個 graft 嗰度拉翻去嗰個 tibia 嗰度，最後打粒 suture anchor， 咁就將嗰個 wood repair 翻，拉翻完整個位啦。咁 instrument 同 consumable 啦，呢個就係 Sloan Specific Meniscus Repair System 啦，我哋嘅 T603A 啦。咁入邊咧就有好多唔同嘅 cannula 同埋 grasper 嘅，但係我哋就要預備 double arm 嗰個 needle 啦，有 HiFi suture 啦 ，S&N 都有呢隻嘅，咁就擺咗喺 ACL 櫃最底層噶啦。咁呢個啦就係首先 debide 咗佢嗰啲 meniscus 啦 ，debide 到好靚之後咧就將嗰個 cannula 擺到落去嗰個 meniscus 要嗰個位嗰度啦，跟住就再篤支 double arm 嗰個 needle 落去，連埋啲線過完之後，再篤第二個位過埋條線嗰度，最後喺出邊打開個細 mini wound 打埋個結，咁就完成㗎啦。咁第二樣就係 FastFix 360啦 ，all suture all inside 嘅 suture anchor 啦，咁就我哋有 curve 同 reverse cut 嘅 curve 啦，咁我哋俾之前就要俾埋個 cannula 嘅，佢哋叫莉莉啦，係啦，咁就做 meniscus repair 嘅。咁如果遇到啲 wood tear 啊或者compress tear 咧，我哋多數都預備埋 Novo Stitch Pro 啦。我哋有兩個 size 嘅，一個就0啦，一個就係2O， 同埋要預備埋佢個 Novo Cut Suture Manager for cut 線嘅。咁你睇呢條片咧，就可以睇佢個 Novo Stitch 可以點用啦。When the stitch is placed, the upper jaw captures the needle and deflects it forward to protect the condyle from damage. The needle is designed to stay inside the capsule, limiting risk to neurovascular structures. In addition, the NovoStitch Pro passes both limbs of suture without being removed from the joint, minimizing suture management. The reloadable cartridge makes it simple to place subsequent stitches. 咁睇完好簡單啦，佢就將一個tear 咁就黐翻埋一齊啦，綁翻埋一齊啦。咁呢張圖咧就教點撈同埋 reload 翻佢啲蛋嘅。咁呢個就係 suture passer 啦，我哋成日用嘅 Spectrum 啦。
Spectrum 咧，我哋就有兩台 reuse 嘅 T622啦。咁如果 single use 咧，我哋就可以用 S&N 嘅 Acupass。咁多數用做呢 MMR repair 咧，我哋就用翻另外一隻腳嘅對家嘅度數45度嘅。譬如話你做左邊 PMMR repair 咧，就通常用右邊45度嘅，而70度嗰啲多數就用喺 Soda 嗰度啦。咁呢個就係 Meniscus Repair System FastFix 360啦。咁我哋就有正常嘅 curve 啦，同埋唔正常嘅 reverse curve 嘅。咁呢個就係 Arthrex 嘅 Suture Lasso 啦。如果我哋做 ACL 都有機會借佢嗰個嚟用嘅。如果 in case 我哋嗰啲 Acupass 用晒嘅話，但係 Acupass 嗰隻咧就好啲嘅，因為佢有埋個 nicotine wire 可以俾我哋攞嚟做當 suture shuttle 咁攞走啲線嘅。咁啦 Acupass 嘅用法啦，首先就佢有 curve 噶嘛，咁就兜嗰個第一嗰個 tear 嗰個 meniscus 啦，跟住就可以 pass 啲線落去啦，或者個 nicotine wire 去 retrieve 嗰條線兜嗰個 meniscus 嘅，跟住之後咧再重複呢個步驟就兜過第二個 meniscus 啦，跟住就過線啦，咁就將兩條 suture 綁埋一齊，咁做埋 tension，將兩個 tear 嘅 meniscus 拉埋一齊，咁就做一個 meniscus repair 啦。咁呢個就係 suture passer。suture passer 嘅好處咧就係可以 for 到啲 tap 都可以過到嘅。tap 同 suture 嘅分別咧 ，tap 就係粗啲，好似條帶咁嘅。咁呢個就 Cobra Suture Passer 啦。咁我哋按窿嗰台 Striker 嘅 Shoulder Instrument 有嘅，咁佢就話可以過到2 mm 嘅 tap 啦。咁我哋平時普通用開嗰啲 mini tap 咧，就係1.3 mm 嘅。咁超市同埋阿拉魯最中意用嘅 First Pass 同埋 First Pass Mini 啦。咁我哋就有直啦，向左向右彎啦，咁佢就可以夾住啲 mini tap 同 ultra tap 嘅。咁中間有條坑，咁啊撈落嗰條坑嗰度啦。有時佢要你夾個頭，有時就要你個 mini tap 對接一半夾嘅，夾完之後就 pass 嗰條線過去。最後我哋嘅 instrument 按窿 instrument 就係 meniscus wood repair 嗰個 set 啦，咁就入邊有個 MMR 階啦，分左右啦，跟住有個 RAS 啦，佢必用嘅，跟住就嗰啲階啊，總之就做 PMMR 右邊，咁我哋就俾左邊嗰個積佢，如此類推啦。入左邊嘅話咧，就俾翻右邊佢。好啦，如果有咩問題就大家可以問。